Sangrong salo ONGC ni Tripura asset ni luajimung bai AISCSTEWA ni saktharmungo khlaijakha Doctor B R Ambedkar ni philsara thamchini achaima sal. Pandao SC ST Component Plan Fund 2021 to 22 rang bai kainwi ra nukhungni borokno yapharjakha dal bidal manwi khwnwi. Pandao narwai motom wngwi manjakha ONGC ni Head Asset Manager Torun Malik tei AISCSTEWA ni Chairman Shakti Jamatia akhosong. Sangrong salo Baba Saheb Doctor B R Ambedkar ni philsara thamchini achaima sal. Bisi brum brum ni hai khe taklaibo sangrong salo haste gwnangwi yachakha Baba Saheb Doctor B R Ambedkar ni philsara thamchini achaima sal. Abo hai kheno sangrong salo ONGC Tripura asset ni luajimung bai AISCSTEWA ni saktharmungo khlaijakha Doctor B R Ambedkar ni philsara thamchini achaima sal. Pandao narwai motom wngwi manjakha ONGC ni Head Asset Manager Tarun Mollik tei AISCSTEWA ni Chairman Shakti Jamatia akhosong. Pandao SC ST Component Plan Fund 2021 to 22 rang bai kainwi ra nukhungni borokno yapharjakha bicycle, rickshaw, switching machine. Abo hai kheno dal bidal NGO, catering khlainai tei kham tamnai bodolrokno yapharkha dal bidal manwi khwnwirok. Beneficiary rokni yago manwi khwnwi yapharwi rwkha NGO ni Head Asset Manager Torun Mollik tei AISCSTEWA ni Chairman Shakti Jamatia akhosong. करीब 200 या उससे भी ज़्यादा जो है, 200 के ऊपर है। और 200 बेनिफिशियरी तो है, साथ में उनके परिवारों को भी आप जोड़ लीजिए, क्योंकि एक एक परिवार में तीन चार सदस्य होते हैं, तो इसका जो प्रभाव है, करीब 800 से 1000 लोगों को इसका जो है बेनिफिट मिलेगा। और आगे ऐसे कार्यक्रम और भी, कार्यक्रम के माध्यम से और भी कर्मसूची लिया जाएगा क्या सर? हाँ, ये तो हमारे प्रोग्राम चलते ही रहते हैं, क्योंकि ये SC ST component की तरफ से किया गया, जो साल में एक या दो बार उसको हम डिवाइड करके करते हैं। अलावा इसके हमारे जो CSR के प्रोग्राम चलते हैं, तो वो प्रोग्राम तो चलते ही रहते हैं, अभी भी चल रहे हैं और आगे भी चलेंगे, और आगे हम इनमें और तेज़ी भी लाएंगे। अलावा इसके हमारे का एक नए तरीके का हमारा एक्टिविटी शुरू है, जैसे CSR है, ऐसे हम एक CER, corporate environmental responsibility भी शुरू कर रहे हैं, जो कि एक तरह से CSR ही होता है। तो अब CSR के अलावा और भी ONGC जो है, हम CER activity भी करने जा रहे हैं, जहाँ पे हमारे ऑपरेशन होते हैं। ऑलरेडी हमारी मीटिंग हो चुकी है, सरकारी जितने भी उसमें हमारे ये जो अथॉरिटीज़ हैं, उनके साथ मीटिंग हो गई है, डिसाइड हो गया है कहाँ कहाँ पे हम कितने कितने कार्य करेंगे। और उसके लिए हम कई वाटर टैंक्स वगैरह जो है कुछ गाँव में बना रहे हैं, जहाँ के हमारी रिग्स या हमारी ऑपरेशन होंगी, तो उन गाँव में हम थोड़ी पीने के पानी की व्यवस्था करेंगे। तो और ये एडिशनल एक्टिविटीज़ अब ONGC जब भी फ्यूचर में हमारे और वेल्स रिलीज़ होंगे, तो साथ साथ में CSR के अलावा CER भी किया जाएगा। तो एक और अच्छी एक लोकल हमारे जो यहाँ पर नागरिक हैं, उनके लिए एक अच्छी और खबर है। Buisu terni tei Goria Pujani hamjakma yapharo tei khwnani sal wngkha Good Friday tei Easter Sunday. Easter Sunday tei Good Friday ni bo hambai chubai joto lukurokno ang yapharo. Ang Shakti Jamatia, Chairman, All India SC ST Employee Welfare Association, ONGC Tripura Asset Agartala. Tini o chwng 131 birth anniversary Doctor B R Ambedkar ni salno kotor khe hohom dodom khe palai laio. Chwng jotono samano tei lukurokni bagwi ang o kok tini rwi sanani musugo, Doctor Ambedkar sabo bono sanani nangya, jotono sio, haiphano kisa ma sanai. Doctor Ambedkar bo khoroksa social reformist tei chini Indian Constitution o swilangnai belai khe rwng kwrwng thanejak, joto hayung ha kotor bai sinijak. Tini o Doctor Ambedkar ni constitutional je safeguard bo je swilangmani, bo baino chwng tini o lukurok, bishes khlaiwi jara Dalit hwnjaknai, SC, ST hwnjak tongnairok, borokni bangwi safeguard manthai kwbangma chwng tabok sep sap manwi tongo. Omo wngkha Doctor Ambedkar ni je tanglangmani bolaijaknai samung bwtangrok. Chwng ONGC omo kaisa Rashtriyo Shilpo Songstha, India ni number one Maharatna company, ONGC Tripura Asset o ang tini o khoroksa sebuk, khoroksa officer wngwi tei boni loge loge All India SC ST Employee Welfare Association ni chairman wngwi tini o ani naikolmung bai no, twi dulmung bai no tini ni o program rok khlaijago. Chwng tini o Baba Saheb Ambedkar 131 bisino palaimani loge loge o chini ONGC ni je corporate social responsibility policy ni onusare chwng tini o 26,16,000 rang chini yago tongmani no luku hamkhrai bwtango chwng samung thepa kha. Tini o chwng nugo chwng All India SC ST Employee Welfare Association rupe ST bai SC oroni bo chwng tini o kwbangma beneficiary chwng identify khlai kha. Ang swkang sanani muchuknai, SC rickshaw 15 numbers, tei pulling rickshaw thela bo 3 number, sewing machine 51, bicycle, jara samung tangnai, tei buphang phalnai, tei chwrai school thangnai chwla rokno chwng rogo 27 number SC ni band party, kailai panda rogo je tanmani kainwi item, tei sports item kaitham, tei fishing net jal kainwi, omo SC ni. Ang ST ni tabok pore nano musical instrument ST ni kaidok, oroni o tongo keyboard, tei chini o band party rok, tei bo haino sumui chini tana kwrwng sinijak chini Sindhu, boni bagwi bo chwng sumui ni khlai kha. Tei chini borok rokni bwrwi motha rok, tak kwrwng rok, chini tak mung no tisanai rok borok kaibrwi NGO no chwng rokha. Daklai teibo chwng uansukjaknai kwtal chwng uansukna mani khe carpentry tools, totally electric item, manual kaisa phano kwrwi chwng 13 beneficiary chwng khlai kha. Tamni hwnba le kami amchaio tabuk chini luku Tiprasa rok bahaino carpentry kisa kisa swrwngmani chwng nugo. Hani bagwi o carpentry field o chini Tiprasa rokno teibo kwrak khainani bagwi chwng uansukmung nahokha. Manual kaisa phano kwrwi electric machine mangno chwng 13 ta beneficiaries no rokha. Borok bebak professional. Jal arongjaknai motha kaibrwi. Tei chini aro decorator nini abo khainai rok service tongnai rok borok chwng table chair rok rokha, catering service, bicycle 15, hwnkhe chwng teibo tongo saloon. Chini Tiprasa rok ta khwnai ranai bo tongo, khwnai ranai 11, hwnkhe GIC bo khe school, English medium school, borokno chwng 10 ban rokha. Tei sewing machine 39 chwng chini ST rokno chwng rokha, rickshaw 8, thela rickshaw 8, computer NGO tenjio bebak miliwi chwng 6, omo hai khlaiwi chwng tini yapharkha. Bwskangni salo obo hai kuno yapri najagwi tong. Para kami bising rogo chini Tiprasa no to onekta jaga backward twi bo, twi manthokya jaga rok bo tongo tei eko hachuk ni bagwi la thang laisu khainani rok osubida rok. Chini ONGC ni policy clearly tongo, je jaga o ONGC drill site khlaio, installation, operation khaio, o area ni lukurok ni hamkhrai ni bagwi omo jephru phano chwng ONGC site rok laio, sakthar laio. Boni kaisa rang bwtang head tongo CSR hwnwi nai. CSR ni bisingtwi khe chwng je jagao kami amchaio ONGC operation khaio, aroni o chwng rang rwo. Ta kaisa kok khursathai tongo, Mandwi amchaio chwng tabuk drill site khai tongo. Joto lukurokno sanani muchungo, aroni o chwng kwbangma free medical camp khaikha Tiprasarokni bagwi, blankets bagwi kha 300, hwnkhe tabuk teibo haino aroni o water, drinking water provision samung tangjak tongo. Hwnkhe tei borokni hamkraini bagwi bazar shed rok akorok tangnani rok chwng uansuk laio. Omo hai khlaiwi je jagao drill site operation tongo, o jagani lukurokni hamkraini bagwi chwng samung tango, tabukbo tongo, ulobo tangwi thangnai hai se. Pandao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Buisu Ter tei Good Friday salno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham yapharkha All India Scheduled Caste and Scheduled Tribe Employees Welfare Association ni Chairman Shakti Jamatia. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang.